بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari hadje pagsarang sukulte tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapelbimente we' te pagpangadji'te ininen bisan kani'anten kulang-kulang. Amban sabab ani'en, pakute si Allah Subhanahu wa Ta'ala bang pa'in hininang we' ne in pagtimuk-timukte ininen amban me' tumpukan pinabo'ohan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala kahinekan diyalem pangateyande, supaya tattap pangissebden tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan du isab bang pa'in hininang we' Allah Subhanahu wa Ta'ala pagtingko'-tingko'te ininen amban me' tumpukan iye ne pinutus atawakan diyalem ase' Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan amban me' tumpukan iye ne me' siye pinabo'ohan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala mala'ikat nganjagahan siye, sabab hininangde iyan karna pangessebde atawakan panuhutde hinang Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan in tumpukante ininen atawakan in majliste ininen bang pa'in binantug we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si antara'ne. Minjari iye ne hadis ikasiyam amban Arba'unan Nawawi, pegge' hadis ikawalu inin du hep tasara we', tasinara we' ku simana miya'an, ba'u kustel wadih, pegge' pagsara dehelluhin ga' wadih. Kuwe'itu palatun kite hap hadis ikasiyam. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Minjari hadis ininen amban Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, makabissa sarta' takale we' ne panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam maghimumungan, ما نهيتكم عنه فاجتنبوه, iye kēmon ilang we' ku pa'inne si ka'am, subey lili'anbi, subey ga'i hinangbi. وما أمرتكم به, duk ine-ine isab panganda'akan we' ku dina'ak hininang si ka'am, فأتوا منه ما استطعتم, subey hinangbi si tagesbin, subey bebbeganbi si tagesbin. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. Pegge' iye du hep, iye pa'inne makabinsana' atawa makalarak, ine me' siye madumehellu amban ka'am ley, sabab kahekka pa'inne panilewde. Bang niya' dina'ak si siye pina'in we' kami da'aknu. واختلافهم, damikkiyan ga' panuhutde atawakan pag'ikhtilafde duk me' nabi pinabo'o we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si siye. Itu ma'ana hadis inin. Balikte, ما نهيتكم عنه. Kēmon, pa'in Rasulullah, kēmon pa'inne ine ilang we' ku si ka'am, فاجتنبوه, subey lili'anbi, subey ga'i hinangbi. Na'an si ininen, walhasil, bang kēmon pamegesan we' Rasulullahin, sali' du hinang hadje, sali' du hinang diki', subey ga'i hininang we' dambuwa' manusiya'. Upamanen, pegge' na'an si manunjuki hinang haram, hinang ga'i jinari si sara'. Upamanen kuwe' me' riba. Na sali' du we' riba kulang, sali' du we' riba hekka, subey ga'i hininang we' dambuwa' manusiya'. وما أمرتكم به, duk ine-ine isab panganda'akan we' ku, فأتوا منه ما استطعتم, na subey bebbeganbi duk subey hinangbi. Na'an si ininen duma'in kēmon panganda'akan, subey hinangte ga'i. Subey, ine ingge-ingge du la'i tagesten. Ingge-ingge du la'i tagesten. Balikte isab, ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. Na'an si ininen, iye niya' amban me' hinang pamegesan we' Rasulullahin. Kuwe' upamanen, me' inuman makalama. Kuwe' upamanen mangan kew isi tabiya' miya'an, iye ne pa'inne isi lahmul khinzir. Atawa iye hinang iyan ga'i makajari. Sumagawa' bang darura, kalagihan te'ed, Na jinari si ka'u. Bisan in pamegesan. Kuwe' me' ka'ida si usulul fiqh. Pa'inne, la muharrama ma'ad darura. Wa la wajiba ma'al ajz. Ga' pa'inne niya' hinaram si sara', iye ne si agama Islam ininen, bang kalagihan. Hātinen bang kew kinaugtu' ne manamal in kaugtu' ne makamatey ka'u, ubus ga' niya' takasuwa'nu seddili kinakannu amban isi da'at ley, subey kew mangan. Pegge' waktu iyan halal iyan si ka'u. Sa' du bang pamangannu iyan magpa'esso kew, magpapresko kew, ga'i. Bang hadja tambal in kaugtu'nun. Damikkiyan, bohe' ga' niya' lekkaknu makamatey, makaanu ka'u ne. Makajari kew nginum, makalangan. Sumagawa' bang hāt-hāt lekkakan du kew tasandalnu, ubus pag-anunu hāp me' kawman dambuwa' atawa lugal dambuwa'. Niya' ne tabakasuwa' ne kew bohe' la'i kew makajari. Pegge' iye ne iman makalanguhin bennalin ga'i makatambal lekkak. Ga'i. Na makajari kew iyan nginum bang sa'upama darura ne ga' niya' takasuwa'nu seddili, panambalnu hadja supaya kew ga'i matey. Na na'an si ininen magbidda'. Magbidda' ni, tagna'-tagna', kēmon pamegesan subey ga'i hinangnu, sumalingkan nen bang darura, bang kalagihan. Ta'eddo' bi, bang kalagihan, jinari halal si ka'u. La muharrama ma'ad darura. Ellew waktu iyan kalagihan te ga' niya' pasaddihannu amban iye ne kinakan pamegesan ley, amban kinakan maharam ley, supaya hadja kew survive, na ga' niya' la'i ma'fu kew, mina'ap kew Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga' kew makalanggal sara'. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Damikkiyan na'an si ininen du isab. Kēmon panganda'akan. Subey hinangte si tage'esten. Si tage'esten. Seddili amban sambahayang. Pegge' sambahayangin, bisan kew ga'i makage'es, bang ga'i pelepas akkalnun subey masi hinangnu. Sambahayangin. Sumagawa' jakat. Panganda'akan, sumagawa' da'akan. Na sa'ingge pagjakatnun? Puwase. Ga'i kew makage'es muwase. Na pegge' ga'i tage'es du iyan ga'i iyan panganda'akan. Ga'i iyan lamud na'an si ininen. Ubus pa'asek kite hap mas'ala sin sambahayang. Pegge' sambahayangin sahinuwan ga'i lepas akkalnun subey tuneynu. Subey tuneynu. Na si ininen, pa'inne bang ga'i kew makage'es sambahayang, lebbahannu ne ga'i. Ga'i. Subey tenggehannu sambahayangin bang ga'i tage'esnu nengge. Ningko' kew, la'i si inin maksudnen. Pegge' sambahayangin bang ga'i lepas akkalnun, subey te'ed hinangnu. Bisan pegge' pabakbak. Na pegge' ubus na'an si ininen, fa'tu minhu mastata'tum. Hinang bi si tage'esbin. Walhasil ga'i ku makage'es pa'inne nambahayang. Elemmun ku. Atawa ga'i ku makage'es nengge, ga'i. Nambahayang kew, nengge, bang ga'i tage'esnu ningko', bang ga'i tage'esnu ningko'. Pabak. Sahinuwan ga'i lepas akkalnu, bisan pe kew pabakbak. We' akkalnu hadja pinaganuhan ley. Iye panambahayangnu i, jinari iyan. Miya'an ga' te'ed lamud amban. Iye ne fa'tu minhu mastata'tum ley. Iye du lamudnen la'i iye ne kudranu, iye ne ge'esnu i. Lamud iyan tabissa sumagawa' bang manuney iye ley, ga' iyan lamud fa'tu minhu mastata'tum. Iye du kudranu ilala'annu. Na na'an si ininen, amban pamegesan duk panganda'akan, bang kew dina'ak we' Rasulullahin, labi ne Allahu Ta'ala, atawa iye ne sara' agama Islam ininen, atawa ine-ine sa pamegesan we' agama Islam ininen, da'a kew mag-refuse. Pa'in we' ente subey hinangku atawa ga'i. We' ente ga'i. Pegge' iye ne me' makaka'at, pegge' innamahin na'an si inin duwe ma'anane. Makajari tawkid, makajari ada hasar iye. Iye du makaka'at, makalarak si siye, me' madumehellu ley. Sine madumehelluhin, me' Yahud duk Nasara. Duk seddili pe amban me' siye madumehellu ley. Pegge' bang pa'inne min qablikum, mamashur si kitehin si me' sahabatin. Pegge' pamissara si jamanne, iye ne me' Yahud duk me' Nasara ga'i. Lamud me', iye ne me' ummat seddili, madumehellu me' Yahudi duk Nasara ley. Kuwe' me' kawum Lut, kawum Thamud, duk anu. Na si kēmon ne bi la'i madumehellu amban me' Yahudi duk Nasara ley. Na pegge' subey kew ga'i mag-refuse. Na kuwe' ne me' angkan si magka'at, kuwe' ne tahinang we' me' Yahudi si waktu jaman Musa. Ine bissā Allah Subhanahu wa Ta'ala, dina'ak pangaka si siye, dina'ak pangaka Allah Subhanahu wa Ta'ala si siye si Musa, si waktu niya' matey, ine niya' dambuwa' lella, ine mapatey si'itne. Na pa'in mapatey si'itne, ubus tinapukan we' de, tinapukan we' de ine mamapatey ga' kinata'uhan. Ga' me' kinata'uhan bang sine mamapateyin. Tapukan we' de. Na pa'in Allahu Ta'ala, duk kata'uhanbi, duk ka'aktuwalanbi bang sine mapatey ka'amin, "Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah." Dina'ak siye numbali' sapi'. Na ine hinang me' Bani Isra'ilin, ine me' hinang Yahudihin. Sapi' ine pa'inne Musa, atawa pa'inne sapi' ine kololnen, atawa sa'ingge antag sapi' iyan. Na bang hadja sa'ingge do' sapi' ubus numbalikte, ubus ne. Na pegge' siye magtilew pe siye. Na subey iyan, subey halli'ante parkala' iyan. Subey halli'ante. Bang kew dina'ak muwase, kew dina'ak muwase. We' katu'u muwase amban anu, amban rukun Islam. Subey wajib si ka'u. Bang tagesnu. Na sa iyan, subey lili'an, subey halli'ante amban me' parkala' iyan. Duk pakhilaf kite amban sara' dina'ak we' Panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye ne sara' agama Islam inin. Na, Allahu ta'ala a'lam, kuwe' ne me' sa iyan pī baca paganti, baca paganti. Katu' musib, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.